Hayibo. Hayi njani kumkani ngoko? Hayi kumkani awukwazi kumkani. Even the children ngoku King sibukele wena kumkani. Sikubukele and are wishing to be bumping like you Rasta. Abantwana bakopa kuwe ngoku. And when uyabatyelelela, yabantwana itrampolini Rasta. Imagine King bumping up and down in a trampoline. No kumkani ndicela amarasta close kwikumkani akayithathe bucala kuxuthwe noba ziziphengwelo okanye ke mhlawumbi nilixovise mani rasta kutyiwe niligwebe loo nto incinci yapha ke ngoku because this one is bad mana yini mani rasta. Yes kumkani, what's happening?